Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti umuna a serie ti istoriatayo ita a lawas a napauluan Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kenka iti kastoy, Tatang. Ania kadi dayta a sasawem, anakko? Basol dagiti agbambantay idiay pagbaludan daytoy, Nanang. No koma dida binaybay-an ni Tatang, saan koma a kastoy ti napagtengna. Anak, naatake ti amam idiay pagbaludan. Isu a natay, ket awan koma ti pagpabasolem. Ken basolda manen, gapu ta imbaludda ni Tatang. Anak. Awan basol ni Tatang, Nanang. Isu laeng ti insuroda a dadawalo ti panagtakaw idi. Rumbeng kadi daydiay nga inaramidda, Nanang? Ala, uston, anakko. Dimon panunoten ti napalabas. Aklonem nga awanen ti amam, ket mangabaruananta. Nanang. Anak, ti masakbayan koma ti panunotem. Kasta met ti agdama. Saan a ti napalabas. Basta, Nanang, agbayad iti nangina ti nakabasol ken ni Tatang. Tatang, apay a dika matataud ditoy balay? Pasensiakan, anakko. Makumikomakto met ngamin iti trabahok. Tatang. Saan a bale a, ta tunggal awan trabahok, agaw-awidak met tapno umaykayo iliwen. Wen, Tatang. Ket agsingsingpetka, anakko. Dika agsubsubeg. Wen, Tatang. Ken dimo pagung-ungten ni nanangmo no dakayo laeng ti agbati ditoy balay. Wen, Tatang. Nasayaat no kasta, anakko. Denggem amin a pammagbaga kenka. Ta ti ubing nga ammona a dumngeg kadagiti pammagbaga, ket maaddaan iti naraniag a masakbayan. Wen, Tatang, laglagipekto amin dagita a pammagbagayo kaniak. Nanang, addaakon a naggapu idiay pagadalan. Ni, apay a saan a sumungbat? Rimmuar ngata? Ha? Nanang! Nanang! Ania ti napasamak kadakayo? Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unayen, Nanang! Apay a pinanawannak? Ket dakayo laeng ti kadkaduak nga agbibiag. Saan kadi nga adda sakit ti inam iti puso, Barok? Wen, Nanang. Amangan no naatake iti puso idi nadanonmo a nakadasay. Apay a kastoy, Nanang? Apay? Rafael, Barok. Awandan nga agpadpada. Awanen da tatang ken nanangko. Patibkerem ti nakemmo, Barok. Saan a bale ta addaak ditoy. Saanka a baybay-an. Agyamanak, Nanang. Tatang, maib-ibusen dagiti tarakentayo a manok, pato kas kada kalding. Ay, wen ngarud, anakko. Apay ngamin nga itultulokyo, Tatang? Ay, narigat, anakko. Awan ti gawaytayo kadakuada. Ay. Aganustayo, anakko. Ti napateg, ket saandatayo a saksaktan. Ngem lugitayo met, Tatang. Ken dakkel a perwisio ti it-itedda kadatayo. Agasenyo, isuda a kanayon ti mairanranod kadagiti taraken ken mulatayo. Kasano no dumtengto ti aldaw? Ultimo balay ken sanikuatayo ket almanandan. Saan met siguro a mapasamak dayta, anak. Sapay la koma ngarud, Tatang. Sapay koma. Rafael, barok, ania ti planom iti biagmo? Ageskuelaka koma met. Diak ammo, Nana. Saanko a maipamaysa ti panunotko. Ania? Wen, Nana. Ngem saan a bale. Panunotek a naimbag no ania nga agpayso ti kayatko a mapasamak iti biagko. Sipud naulilaka, siakon ti nagbalin nga ama ken inam, Rafael. Ket kayatko koma a nasayaat met ti pagbanagam, barok. Nana. Ken nagkariak iti inam a dika baybay-an. Isu a pangngaasim koma ta agsingsingpetka, ket pasayaatem ti biagmo. Wen, Nana. Ket agyamanak iti panangipategyo kaniak. Wen, barok. Patpatgenka unay. Isu a pangngaasim koma, ta dimo tagidaksen no sangkaulitko ti ibagbagak kenka. Maawatak, Nana. Darasem ti aglaba, Rowena. Amangan no adda manen dagiti grupo ti lallaki, ket maabutandata ditoy. Ay, wen ngarud, Luningning. Mabutbutengak. Wen ngarud, kasla awan metten wayawayatayo gapu iti mapaspasamak. Wen ngarud, kasano ngatan no kastoy aginggat inggana? Kasanon ti biagtayo? Diak ammo, Rowena. Ken diak maawatan no apay a kastoy metten ditoy ilitayo. Nagadu dagiti grupo ti rebelde. Ket no maawananda iti kanen, dagiti taraken ken mulatayo ti pagdiskitaranda. Ket datayo ti nakakaasi. Wen ngarud, saan la a namnaminsan nga innalada dagiti mula ken tarakenmi. Awan nabalinan ni Tatang, no di, intulokna lattan a nga alaen dagiti grupo ti lallaki. Ket kasdiay ngata a kanayonen? Diak ammo, Rowena. Ngem sapay koma, ta agpatingga metten daytoy a mapaspasamak. Tatang, mabutbutengakon iti mapaspasamak ditoy lugartayo. Dika madanagan, anakko. Saantayo a maan-ano. Ngem, kasano no kastoy a kanayon? Ket dumtengto ti aldaw a makasalawtayo kadagiti dakes a tattao. Kas iti nakunak, saantayo a maan-ano no saantayo ida a lablabanan. No adda ti mabalintayo nga ited kadakuada, ipaaytayo lattan. Ay. Wen, anakko. Anus laeng. Agpatingganto met laeng ti amin. Sapay koma, Tatang. Ta diak kayat a dumtengto ti aldaw a mapukawtayo ti amin gapu laeng kadakuada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo nga it-ited dagiti tulisan ditoy ilitayo, Kabsat Istong. Ay, wen ngarud, Kabsat Punso. Ngem no lumabantayo, amangan no ditay ida kabaelan. Talaga nga awan gawaytayo. Gapu ta manmanotayo laeng nga agindeg ditoy. Wen ngarud, kaasi no bilang dagiti mairaman. Nangruna dagiti nataengan, ubbing, ken dagiti babbai a madangran no bilang ta aglalabantayo. Ay, wen ngarud, kabsat. Isu a nasaysayaat siguro no agulimektayo lattan tapno saandatayo nga an-anuen. Wen, Kabsat Punso. Ngem kasanon no kastoy a kanayon? Saan met siguro, kabsat. Mangpanunottayo iti wagas tapno mapasardengtayo ti saan a nasayaat a mapaspasamak ditoy. Ngem rumbeng a saantayo nga agdardarasudos tapno saantayo a maisagmak. Ay ket, wen a, kabsat. Luningning, awan kadi planom a pumanaw ditoy lugartayo? No dadduma, kayatko ti pumanaw tapno mapanawak ti gulo ditoy. Ngem, kasla diak met laeng kabaelan. Apay? Diak kayat a panawan da Nanang ken Tatang. Ta no pumanawak, awanton kadkaduada. Wen met ketdi a. Diakto met la makaidna no panawak ida. Ngamin, isudanto met laeng ti kanayonko a pampanunoten. Narigat nga agpayso, isu nga agan-anusta lattan. Kapilitan. Bareng magun-odtayo met laeng a ti linak ken kappia a kalkalikagumantayo. Wen ngarud, Luningning, sapay koma. Apay, Rafael barok, kasla nauneg ti pampanunotem? Adda laeng pampanunotek, Nana. Ania dayta? Ibagam a bareng matulonganka. Ibagakto, apaman a makapagdesisionakon. Ha? Wen, Nana. Ngem siguradoka kadi a pagsayaatan dayta, barok? Wen, Nana. Ala, panunotem a naimbag, ket ibagamto kaniak no aniaman dayta a planom. Wen, Nana. Ania? Dimmawat manen iti bagas dagita awan serserbina a tattao, Tatang? Shh! Dimo pigsaan unay, anakko. Amangan no mangngegdaka ket madaksanka. Kasano? Makapauma metten dayta nga aramidda. Awan ti mabalintayo, anakko. Ania ngay, ket ditoy met lugartayo ti nalakada a danonen. Ania ngata no agpatulongtayo ngaminen kadagiti pannakabagi ti Linteg? Nabayagen a pinanunotko dayta. Ngem narigat kunak manen, anakko. Saan a kas karina. Tatang. Agan-annadka ketdi, anakko. Dika unay agpailuyos iti guram kadakuada. Amangan ketdi met no dayta ti pakaisagmakam. Adu gayam manen ti napukaw a tarakentayo idi naminsan a lawas, Kabsat Ponso. Wen, kabsat, ket maysaak dita. Innalada manen dagiti dadakkel a tarakenko a pato. Ay, unay met dagitan. Dagiti kaarruba, kalding kano, ken mulada a natnateng ti innalada. Ay, wen ngarud. Inranada idi kapigpigsaan ti bagyo. Ginundawayanda ti kaawan dagiti akinmula idiay talonda. Ay, kaasitayo pay, kabsat. Ngem awan met mabalintayo. Ay, wen ngarud, kabsat. Ngem narigat met no makirangettayo kadakuada. Ta adda napasamak idi a ranget, ngem dagiti umili laeng ti kaasi, gapu ta awan gawayda. Nay, apayen, Rafael? Sadino ti papanam, barok? Inkargam met aminen a badom iti bag. Nakapagdesisionakon, Nana. Mapanak makigasanggasat iti sabali a lugar. Siguradoka kadi iti dayta a desisionmo, barok? Wen, Nana. Ala, palubosanka. Ngem pangngaasim ta dimo liplipatan dagiti bilinko kenka. Wen, Nana. Ken agan-annadka idiay papanam, Rafael barok, tapno dika maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak ditoy ta kabakiran met ti nadanonko. Sapay la koma ta saanak a mapaay ket mabirokak ida. Masarakan ngata ni Rafael dagiti sapsapulenna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmusay ti ama ni Rafael ket nalaus ti sakit ti nakemna. Saan met a nagkurang ti inana a nangbagbaga kenkuana. Ngem pasig a panagibales ti naimula iti panunotna. Iti sabali a bangir, sangkadamag ni Luningning iti amana no apay a saan a matatao idiay balayda. Impalawag ngarud ti amana a maipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatanna, inkeddeng ni Rafael a sumang-at idiay bantay ta adda sapulenna. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulek ditoy. Ta nasamek a bantay toy ayanko. Ay, sapay koma ta saanak a mapaay ket mabirokak ida. Ha? Adda umasideg kaniak. Asinoka? Apay a naisar-ongka ditoy ayanmi? Siak ni Rafael, ket agbirbirokak iti makatulong kaniak. Ania a tulong ti sapsapulem? Maysaak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalud ti amak, ket inkarona idiay pagbaludan ti saanna met a basol. Ket binaybay-anda idiay pagbaludan agingga a pimmusay. Isu ti isapsapulak iti hustisia. Ania? Patiendak koma. Ket sapay la koma ta tulongandak. Siguradoka? Amangan met no al-allilawennak laeng. Pangaasiyo koma. Diyo koma ipaturong kaniak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga a kayatko ti agibales para iti amak. No kasta ngarud, sumurotka kadakami. Ha? Surotennakami. Dika agbuteng. Ipaneknekmo a pudno ti ibagbagam. Ken ipakitam a talaga a desididoka iti kayatmo a mapasamak. Ay, nasakit ti riknak a makakitkita iti mapaspasamak ditoy lugartayo. Ngem awan met ti maaramidantayo. Wen ngarud, kabsat, mabuteng payen dagiti kakaduatayo a mapan idiay umada. Wen a, ta amkenda nga amangan no adda ti masalawda idiay. Saanda met ketdi a basta-basta mangdangran no saantayo ida a konkontraen. Ngem ditay ammo no ania manen ti sumaruno a pampanunotenda. Ay, wen ngarud, kabsat. Isu nga agridamtayo latta. Nasaysayaat siguro no bagaantayo dagiti kailiantayo tapno kanayonda met nga agsagana. Wen, kabsat. Nasaysayaat no agtataripnongtayo tapno pagsasaritaantayo ti nasken nga aramidentayo ken tapno agbibinnantaytayo. Wen, kabsat. Nakitamon ti klase ti panagbiag ditoy bantay, Rafael. Siguradoka kadi a kayatmo ti makikappeng kadakami? Wen, manang. Awan panagbabawik. Siguradoka? Iti dayta a kinaubingmo, kayatmo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen, manang. Gapu ta kayatko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen a makagapu. Isu a binirokko ti grupoyo tapno makikappengak. Ngem saan a sinsinan ti biag ditoy, Rafael. Adu ti rigat a malak-amam. Ammok dayta, manang. Naibaga ni kaigmi dayta sakbay nga inkuyognak ditoy hideout-yo. Ngem ipasiguradok a kabaelak ti amin. Gapu ta kayatko nga ikkan iti hustisia ti amak. Ania? Atiddog a salaysayen, manang. Ngem no desididoka a mangammo, isalaysayko kenka. Sige, adingko. Nakasaganaak a dumngeg iti ibagam. Kasla diakon kabaelan Kumakderka dita, Rafael. Darupennak. Ipakitam a kabaelam. Wen, kaigmi. Kurang pay, Rafael. Nakapsut ti danogmo. Ken saan la a danog ti nasken a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen, kaigmi. Wen aya, kabaelam kadi pay, wenno ituloyta manen inton malem? Ituloyta inton malem, kaigmi. Nasakit ti bagbagik. Kayatko pay ti aginana. O sige. Aginanaka pay, Rafael. Tapno adda manen ipigsam inton aginsayota inton malem. Nay, inaladam metten ti aglawlaw ti kalapawmo, Kabsat Iska. Ay, wen man, Kabsat Ponso. Bareng saan nga umallatiw dagiti agaala iti taraken. Wen nga agpayso, kabsat. Ay, nagrigat metten ti kasasaadtayo. Wen ngarud, kabsat. Ngem kas iti nakunak, anusantayo lattan ti kastoy. Ti napateg, dida mangdangran. Wen, kabsat. Dayta met laeng ti kunak. Isu a kunak nga uray baybay-antayo latta idan. Ta awan met laeng ti gawaytayo kadakuada. No koma ta adutayo, mabalin siguro. Ken narigat met no agpatulongtayo iti kapulisan, ta awan met maitudotayo. Wen, kabsat. Ken nagpatulongtayo met idi. Ngem, nabaybay-an laeng. Dayta ngarud ket. Isu a kasla awanen ti ganasko nga agdawdawat iti tulong. Apayen, Rafael? Adda rikriknaem? Nasakit ti bagbagik, manang. Sigurado a gapu iti panagsanayyo dayta iti pannakiranget, adingko. Wen, manang. Napigsa ngamin ti danog ni kaigmi nga uray lumakayen. Wen, adingko. Adu ti kabaelan ni kaigmi nga uray lumakayen. Ken adu ti ammona. Isu a saan a maallilaw dagiti kalaban. Kasta kadi, manang? Wen, adingko. Ngem, naanus kadi ni kaigmi? Wen. Ngem dina kayat ti makonkontra. No ania ti imbagana, nasken a matungpal. Ha? Wen, adingko. Isu nga agan-annadka. Wen, manang. Ngem no siak la a maysa, ita ta nasapa pay, agpanunotka no talaga a kayatmo ti makigrupo kadakami. Ta narigat ti makaruk-at ditoy no talaga a nakikappengkan. Agyamanak iti pammagbagayo, manang. Ngem nakapangeddengakon. Kumappengak kadakayo. Ala ngarud, adingko. Ket sapay koma ta maanusam ti amin ditoy. Ne. Apay ngay a kastoy metten? Ha? Apay kadi, Kabsat Ponso? Awan met gayamen ti maapittayo. Pinurosda aminen a bunga dagiti mulak a nateng. Na, wen nga agpayso. Awan metten ti makita nga uray maysa a bunga dagiti karabasa. Ken nagbassit ti nagbati a bunga dagiti tarong. Ay, sigurado a dagiti manen grupo ti tulisan ti nangpuros. Isu nga awan a pulos ti nagbati. Ay, talaga nga ibusenda ti pasensiatayo. Wen ngarud, kabsat. Gunggundawayandatayon. Gapu ta ammoda nga awan gawaytayo. Wen ngarud, kabsat. Ket ania ngaruden ngay? Agawidtayo kadin? Awan met laeng maapittayo. Ay, wenen a. Ay, mabiit man laeng, kabsat. Inta man kitaan ti fish pond ko. Amangan no nangbanniitda payen kadagiti tilapia. Ay, wen nga agpayso, kabsat. Umaykan, mapanda kitaen. Makapaladingit met dayta a pasamak, Tatang. Ay, wen ngarud, anakko. No ngata agpatulongtayon iti kapulisan? Inaramidtayo met daytan idi pay laeng. Ngem adda kadi napasamak, anakko? Awan. Ha? Ken narigat, anakko. Saan a basta-basta. Nangnangruna, ta ditay ammo no asino ti tudoentayo. Ngem, Tatang, kakaasitayon. Ar-aramidenda lattan ti kaykayatda kadatayo. Kas iti nakunak, anakko, napatpateg ti biagtayo ngem dagiti tarakentayo. Ha? Wen, anakko, ti napateg, didatayo dangran. Rafael, adayo ti nakaiturongan ti imatangmo? Kua, manang? Ay, naadingko, ibagam kadi lattan kaniak. Amangan no matulonganka. Ammok, adda makagapu no apay a kastaka. Pampanunotek laeng ni Nana Lourdes. Ha? Wen, manang. Diak tinungpal ti karik kenkuana nga agsingsingpetak. Ken inkarik kenkuana nga agsubliak. Ammok nga ur-urayenna ti panagsublik. Ania? Inkarik kenkuana nga agsubliak, apaman a maipatungpalko ti planok. Ngem, diak ammo no kaano. Ken dina ammo a ti panagibalesko gayam ti planplanuek idi pimmanawak idiay lugarmi. Maawatanka, adingko. Kastaak met idi. Aglalaok ti marikriknak. Ngem iti panaglabas ti aldaw ken tawen, diak napupuotan agingga a nairuamakon ditoy. Kasta kadi, manang? Wen, adingko. Basta ti kanayonko nga ibaga, agan-anuska ta addakan ditoy. Luningning, anakko! Rummuarta ditoy balay! Apayen, Tatang? Maur-uram ti bantay. Ket amangan no makadanon ditoy. Umaykan! Ania? Ala, rummuartan, anakko. Wen, Tatang! Mabiit laeng, anakko. Agbatika pay ditoy. Ta mapanak idiay balay da nanam nga Iska. Kasla nakadanonen idiay ti uram. Ha? Ha? Wen nga agpayso, Tatang! Sige, anakko. Agbatika pay ditoy. Ta amangan no ania ti mapasamak ken ni nanam nga Iska. Nasayaat ta nakaruarka iti kalapawmo, kabsat Iska. Kunak la ketdi no anian ti napasamak kenka. Ay na, awanen, kabsat. Nauram ti kalkalapawko. Kasanoak payen ita? Dimon panunoten ti kalapawmo, kabsat. Ti napateg ket nakapanawka idiay. Ngem kasanoak payen ita? Pangalaak ngay iti kagawaak? Ken kasano a mangrugiak manen? Saan a dayta ti pagparikutam, kabsat Iska. Agtitinnulongtayo tapno adda manen pagyanam. Ay, kabsat Ponso. Ala, kabsat. Mapanta pay idiay balay, bareng saan a nakadanon idiay ti uram. Awanen, nauramen ti bantay. Ti nasakit, nairaman pay ti kalapaw dagiti kakailiantayo. Ay, wen ngarud, balasangko. Parikutko ngarud ti kalapawko. Kasanoak pay itan? Ala, dikan agladingit, nana. Anusanyo pay laeng ti makipagyan kadakami ita, ta awan pay pagyananyo. Ay, wenen a, balasangko, ket agyamanak unay kadakayo. Unay met ngaminen dagita a tattao. Talaga nga awan serserbida. Awananda iti asi. Saan a bale, balasangko. Ti napateg, sibibiagak pay laeng. Wen, nana, dayta ti napateg. Saan a bale, ta amin a napukaw kadatayo iti pannakauram ti bantay, ket masukatanto met laeng. Kastoy ti biag ditoy, Rafael. Uray aglemlemmengtayo, adda latta met panawentayo nga agragsak. Wen nga agpayso, Ka Igme. Husto met ketdi a. Tapno mapadasantayo met ti agragsak. Wen, Rafael. No adda maparti, adda. Isu nga agraragsaktayo met sagpaminsan. Wen, Ka Igme. Ala. Ditoykayo pay. Ta mapanko kitaen dagiti agipulpulpog iti kalding. Wen, Ka Igme. Ania ngay ti riknam ita, adingko? Naragsakka kadi iti pannakauram ti bantay? Wen, manang. Pagnakman dagiti tattao nga awanan asi. Agyamanak unay gapu iti panangpasangbayyo kaniak kabayatan ti kaawan ti kalapawko, kabsat. Awan aniamanna, Kabsat Iska. Agkakalugarantayo, isu a rumbeng laeng nga agtitinnulongtayo. Wen met ketdi a. Ay, nalag-an ti riknak ita, gapu ta adda simmangbayak a kalapaw. Wen, kabsat. Ket sapay koma ta saanen a maulit pay ti napasamak. Wen ngarud, dakkel a perwisio kadatayo ti napasamak. Wen, kabsat. Ket ti pagyamanantayo, ket sibibiagtayo pay laeng. Madudog ti pusok a mangkitkita iti bantay a nauram, Tatang. Uray asino a, anakko, saan a maragsakan iti napasamak. Mainayon pay dagiti nauram a taraken ken mulatayo. Ay, ditay ammo no nauram wenno innalada, anakko. Nagadalak koma laengen iti kinapulis tapno adda maaramidak kadagita a mapaspasamak. Ania? Ngem nakapagdesisionakon, Tatang. Agpasentroak inton bigat, ta mapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulongan. Ania? Awanen ti makalapped kaniak, Tatang. Talaga nga agkamangakon kadagiti kapulisan. Malapdan ngata ni Tata Ponso ni Luningning nga agkiddaw iti tulong? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti makalawas a serietayo ita a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakikappeng ni Rafael kadagiti rebelde. Insuroda daytoy a makiranget agingga a naadalna. Makarikna met iti iliw iti nangipateg kenkuana a ni Nana Lourdes. Ngem binagaan ni Ella a mairuamto met laeng daytoy. Iti maysa nga aldaw, nauram ti bantay, ket nauram amin a taraken ken mulada. Isu a nakapagdesision ni Luningning nga agpatulong kadagiti pannakabagi ti Linteg. Ita gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awanen ti makalapped kaniak, Tatang. Talaga nga agkamangakon kadagiti kapulisan. Ngem, anakko, amangan no ad-adda a parikut ti ipaayna dayta nga aramidem. Ken maysa, ammom kadi ti pagkamkamangam? Ha? Anakko, saan a sinsinan a kalaban dagiti rebelde. Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu a pangngaasim koma, dika agdardarasudos. Ala, wenen, Tatang. Agyamanak no kasta, anakko. Maawatannak koma. Ta diak met kayat a maisagmakka. Sapay la koma ta makapagpanunoten dagiti tattao a nangipabalud iti daydi amak no makitadan a nauram ti bantay. Ken no makitada nga awanen dagiti taraken ken dagiti mulada. Wen ngarud, adingko. Ngem sigurado, agladingitto dagidiay. Kurang pay dayta a nalak-amda no ikumpara iti nalak-am dagiti inosente a tattao a naparigatda. Sabagay met ketdi, ngem insapasapmon ti guram, adingko. Husto laeng dayta, tapno agnakemda met. Talaga a napnoanka iti sakit ti nakem, a? Wen, manang. Gapu ta diak malipatan ti napasamak iti amak. Maawatanka, adingko. Ngem sapay la koma ta dumtengto ti aldaw a mapunas amin a sakit ti nakemmo, ket agtalna metten ti panunotmo. Sapay koma, manang. Ngem panagkunak, sa la mapasamak dayta, inton magun-odkon ti hustisia a kalkalikagumak. Tatang, siguradokayo kadi a nakapanawen dagiti kalabanyo? Wen, anakko. Ngem agtalinaedkayo pay laeng ditoy naglemmenganyo. Ta amangan no addada pay laeng dita nga agbasakbasak. Tatang. Rummuarkami, anakko. Ta agpaliiwkami. Narigaten ti agtaltalek lattan. Agan-annadkayo koma, Tatang. Amangan no maisagmakkayo. Dinakami pakadanagan, anakko. Adu met ketdi dagiti kakaduak. Dakayo ti rumbeng nga agannad. Isu a dikay rumrummuar. Wen, Tatang. Bilinem dagiti kakaduam. Ta uray nagtalnan ti aglawlaw, saantayo nga ammo no adda pay laeng dagiti kalaban iti aglawlaw. Wen, Tatang. Adu ti nadangran kadakayo, kakadua. Nasken nga agpaimbagkayo, ta subliantayo dagiti nakalabantayo. Wen, kaigmi. Uray sika, Rafael. Panagkunak ket saan pay nga umdas ti kabaelam iti pannakiranget, ta maysaka kadagiti nadangran. Wen ngarud, kaigmi. Agpapigsakayo amin, ta rumaottayonto manen. Kaigmi, agsublitayo kadi a dagus idiay? Saan pay, Rafael. Napudottayo pay laeng iti daydiay a lugar. Ammok a sagsaganaanda ti panagsublitayo. Ha? Ken maysa, ammok nga adu ti kabaelan ti liderda, isu a naabaktayo. Ngem patiek, makabawitayonto met laeng. Saantayo ngamin a nakasagana iti husto, ken saantayo a ninamnama a lumabanda. Tatang, kabaelanyo met gayam a parmeken dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalek lattan iti kabaelan, anakko. Ken maysa, ditay ammo no nairanrana laeng a nabaelanmi ida. Tatang. Ken maysa, amangan no bassitda a rimmaot, isu nga awan ti gawayda. Sabagay met ketdi a. Kabaelanmi nga agpayso ida, anakko. Ngem awan met ti natay kadakuada. Isu a nakunak a napigsa latta ti puersa ti grupoda. Balsentayo dagiti taga-San Nicolas. Ikaroda ti panangdangranda kadagiti kakaduatayo idi. Wen, kaigmi! Nakasaganakayo kadin? Wen, kaigmi! Nakasaganakami! Diak kayat nga adu manen ti madangran kadatayo. Isu a nasken nga agalibtakkayo. Wen, kaigmi! Magudua ti grupo. Ket sika, Rafael, sika ti mangidaulo iti maysa a grupo. Siak met iti maysa. Kabaelam kadin, Rafael? Wen, kaigmi. Saan a kas karina ti agbalin a mangidaulo kadagiti kakadua, adingko. Isu nga agan-annadka iti irarautyo. Wen, manang, agyamanak unay. Diak ammo no sumurotkami wenno saan. Isu a bilbilinenka. Siputam a naimbag ti garawmo idiay. Wen, manang, agyamanak iti panangisakitmo kaniak. Imbilangkan kas kabsatko, adingko. Isu a diak kayat a maisagmakka. Kastaak met, manang. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Gapu ta nalag-an ti riknak kenka. Isu nga agan-annadka koma met, manang. Wen, adingko. Sika ti nakariknaak iti pammateg ti maysa a kabsat. Isu a sapay la koma ta dika agbalbaliw kaniak, manang. Daytoyen ti ibagbagak, Kabsat Iska. Nasken nga agridam koma dagiti umili tapno kanayontayo a nakasagana. Wen ngarud, kabsat. Ditay napakpakadaan. Rimmautda manen. Ay. Adu manen ti innalada a tarakentayo. Ngem ti nasakit, adda dagiti umili a nadangran. Ay, talaga a saanda nga agsarsardeng. Diak ammo no apay a kastoy. Amangan no kayatda a sakupen ti San Nicolas. Nalabit a kasta, kabsat. Ngem saan a mabalin. Ditay itulok. Isu nga ilabantayo ti karbengantayo. Adu a talaga ti nadangran ditoy. Saan a sinsinan ti engkuentro idi rabii. Wen ngarud, Luningning. Sige, tumulongta a mangasikaso kadakuada. Ta isu laeng ti ammok a maitulongtayo kadakuada. Ngem, agamakak. Amangan no addada pay laeng ditoy nga aglemlemmeng. Saan met siguro, Rowena. Ay, unayen ti kastoy. Makapaladingit. Ngem, awan ti mabalintayo. Ayos, nagballigitayo! Nagballigitayo, kakadua. Saantayo a napaay. Nabaelantayo ida. Gapu dayta iti kinalaingyo a makiranget. Diak impagarup nga agballigitayo, kaigmi. Ta kasla aduda idi madama ti ranget. Uray aduda, saandatayo a kabaelan. Sabagay met ketdi a, kaigmi. Dayta diay ibagbagak a nasken nga agsanaytayo a naimbag tapno mabaelantayo amin dagiti makaengkuentrotayo. Wen nga agpayso, kaigmi. Nasken nga aginsayotayo latta tapno ad-adda pay a lumaingtayo. Wen, Rafael, saantayo a mapnek iti kabaelantayo laeng. Wen, kaigmi. Ket agyamanak iti panangisuroyo kadakami. Ala, aginsayoka latta, Rafael. Ta sikanto ti sumublat kaniak iti puestok. Nagmayat ti agpaangin ditoy pagtugtugawam a, adingko. Wen, manang. Isu a ditoy ti pagtugtugawak no kasta a diak makaturog. Apay a dika pay la mapan maturog? Rabiin a. Saanak pay a makaturog, manang. Adda ngamin pampanunotek. Ania manen dayta? Ti masakbayan. Ania ngata ti gasat nga agur-uray kadatayo? Agnanayon kadi a natalgedtayo ditoy? Saandatayo ngata a tiliwen dagiti pannakabagi ti Linteg? Diak ammo, adingko. Diak masungbatan dayta a saludsodmo. Ngem sapay koma, ta agnanayon a natalgedtayo ditoy. Rafael, ammokon no asino ti dadaulo idiay San Nicolas. Ha? Denggem a naimbag ti ibilinko. Inkay allukoyen daydiay a lakay a mangibingay kadagiti sanikuana. Adu kadi ti sanikua daydiay a lakay, kaigmi? Wen, isu a dumawattayo kenkuana. Ngem kasano no dina kayat? Padasenyo pay a kasarita, Rafael. No saan nga umannugot, mangpanunottayo iti sabali a wagas. Wen, kaigmi. Uray agbatikayo pay laeng ditoy kalapaw, Tatang. Siak laengen ti mapan idiay uma no saan a nasayaat ti riknayo. Siguradoka kadi, anakko? Wen, Tatang. Kabaelak. Ala, wen man ngarud. Ta nay, kasla sabali a talaga ti riknak. Isu ngarud nga aginanakayo pay laeng. Ta narigat met laeng no pilitenyo ti bagiyo nga agtrabaho. Wen, anakko. Ket uray diay nalag-an laeng a trabaho ti aramidem idiay uma. Wen, Tatang. Agiruotak laeng, ken ilippasko ti panagmulak iti laya. Adda pay ngamin diay saanko a naimula idi kalman. Ala, wenen, anakko. Ket agannadka, a, ken dika unay agpakarabii. Wen, Tatang. Nakasaganakayo kadin, Rafael? Wen, kaigmi. Ala ngarud, intayo danunen daydiay a lakay idiay umana. Wen, kaigmi. Laglagipem dagiti imbilinko. Tulongannak a mangallukoy kenkuana. Wen, kaigmi. Allukoyentayo. Ta no adda ibingayna, datayo met laeng ti mairanud. Wen, kaigmi. Apay nga intulokmo a ni laeng Luningning ti mapan idiay umayo, Kabsat Ponso? Saan a bale, kabsat. Agawidto met la a dagus. Ania ngamin aya ti mapanna aramiden idiay? Mapanna kano ileppas ti panagmulana. Kuyogek koma, ngem madi met ngamin ti riknak. Ay, madanaganak para ken ni Luningning. Sapay babai. Saan a maan-ano ti anakko, kabsat. Saan a bale, ta sumurotakto inton aldaw, no sumayaat ti riknak. Ay, dimo ipilit, Kabsat Ponso. Amangan no kumaro met dayta rikriknaem. Ha? Saan a bale, siakon ti mapan idiay umayo. Siakon ti mapan mangkita ken ni Luningning. Ala man ngarud, kabsat, ket agyamanak unay. Kaigmi, kasla agmaymaysa met ti tao idiay papanantayo nga uma. Wen nga agpayso, Rafael. Agtuloytayo kadi pay, kaigmi? Wen, amangan no isu dayta diay lakay. Wen, kaigmi. Tapno saan a masayang ti umaytayo ditoy. Ala, abungotanyo a naimbag dagita rupayo tapno saandatayo a mabigbig. Wen, kaigmi. Agyamanak, nalpas met laengen ti panagmulak. Agawidakon ta innak kitaen ni Tatang. Naimbag nga orasmo. Ha? Asino dagitoy? Naimbag nga orasmo, kunak. Dika madanagan, ta didaka an-anuen. Naimbag nga orasyo? Asinokayo kadi? Sadino ti ayan ti amam? Apay kadi? Ken ania ti masapulyo kadakami iti amak? Ania pay ti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agpatulong koma iti kapulisan ni Luningning, ngem linapdan ti amana. Dimteng met ti aldaw a nagraranget dagiti rebelde ken dagiti taga-San Nicolas. Ket adu ti nadangran kadagiti grupo da Jaime. Isu a nalagipda ti agibales. Iti maysa nga aldaw, adda immasideg ken ni Luningning iti umada. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Asinokayo? Ken apay a nakaabungotkayo? Sadino ti ayan ti amam? Diak ammo. No kasta, ibagam iti amam ta ibingayannakami iti sanikuana. Ania? No dina kayat, adda mapasamak kenkuana a saan a nasayaat. Asinokayo kadi? Ken apay a dawdawatenyo ti sanikua ti amak? Saan a nasken a maammuam no asinokami. Ala, agawidkan ket sumurotkami kenka idiay balayyo. Ammok a dagiti tulisan manen dagidiay, Tatang. Ket ania ti inaramidda kenka? Awan met ketdi, Tatang. Ngem imbagada nga ibagak kano kadakayo nga ibingayanyo kano ida iti sanikuayo. Ania? Wen, Tatang. Ita laeng a makitak daydiay a lakay. Panagkunak, isu daydiay ti panguloda. Nalabit nga isu, anakko. Nakariknaak iti panagbuteng itay, Tatang. Ngem inturturedko ti nakisarita kadakuada. Imbag man, ta didaka inan-ano. Saan met ketdi, Tatang. Ngem isu daydiay ti kunada. Ibingayam kano ida iti sanikuam, no dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Talaga a saanda nga agsarsardeng. Ngem bay-am, ta siakto ti makisango kadakuada. Agan-anadkayo, Tatang. Ta ditay ammo no ania ti adda iti panunotda. Ken saantayo nga ammo no ania ti planoda. Ania ti makunayo, kakadua, no ngata rautentayon ti San Nicolas? Pangulo! Pangulo! Nakasaganakayo kadin? Wen, Pangulo. Pangulo! No kasta ngarud, rumaottayo inton rabii. Mabiit laeng, kakadua. Denggenyo koma pay ti singasingko. Ala. Ibagam no ania met ti kapanunotam, Ella. Panagkunak ket saan nga umdas ti panagsaganatayo a rumaot. Aguraytayo koma pay iti umno a panawen. Ania ti makunayo, kakadua? No siak la maysa, panagkunak ket talaga a kurang pay ti panagsaganatayo. Saan pay nga umdas dagiti armastayo. Dayta pay ti maysa. Isu a no mabalin, saantayo koma pay a rumaot, Pangulo. Ken maysa, awan pay ti umno a rason tapno rumaottayo. Isu nga umayonak iti singasing ni Manang Ella. Husto ti ibagana, Pangulo. Kurang ti armastayo. Agyamanak, kakadua, ta dimngegkayo iti singasingko. Kaigmi, mabalin kadi ti agdamag? Ania dayta, Rafael? No diyo tagidaksen, mabalin kadi a maammuan no apay a kasla nadagsen ti darayo iti lakay a dawdawatantayo iti sanikua? Talaga a nadagsen ti riknak kenkuana, Rafael. Gapu ta ammok nga isu ti komander dagiti soldado a nakaengkuentromi idi. No kasta, adda nakaengkuentroyo idi a soldado, kaigmi? Wen, Rafael. Ngem malasda laeng gapu ta didak naparmek idi. Ngem, apay a nakaengkuentroyo ida, kaigmi? Gapu ta rinautmi idi ti maysa nga ili a dimi magustuan ti pagannurotanda. Ket nakakaasi dagiti pamiliami a marigrigat. Isu a napanunotmi laengen ti lumaban. Kaigmi? Siak laeng ti nakalasat. Isu a naglemmengak iti adayo a lugar. Agingga a nakabirokak iti kabarbaro a grupok. Agingga a nakadanonak ditoy, ket naammoak a ditoy gayam nga ili ti ayan daydiay a punso. Ngem, apay a diyo pinarmek a dagus, kaigmi? Gapu ta kayatko a parigaten pay nga umuna, tapno mariknana met ti rigat nga impalak-amna kadakami. Kasta gayam ti makagapu, kaigmi. Ita, maawatakon. Wen, Rafael. Amin nga adda ditoy ket addaan nalidem a napalabas. Ket makilablabanda para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay a nauram idi, Rowena. Mayat manen ti tubo dagiti kaykayo ken ruot. Mabalin manen a pangipastoran kadagiti tarakentayo a dingwen. Wen ngarud. Nakaay-ayat a buybuyaen. Sa ket nagadu ti tumatayab. Ay, wen ngarud. Kastoy koma laengen ti biagtayo. Makarecovertayon iti saem ken sipnget a mapaspasamak ditoy ilitayo. Ay, diak ammo no kaano nga agpatingga ti kastoy. Kasla saanen nga agpatingga ti kastoy a pasamak iti biagtayo. Agnanayon siguro a kastoyen. Ditay mapukawan iti namnama, Luningning. Addanto latta a. Masirayantayonto ti lawag. Diak ammo, Rowena. Diak ammo no ania ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurotka kadagiti kakaduatayo a mapan idiay San Nicolas. Wen, kaigmi. Inka allukoyen ni Ponso a mangibingay iti sanikuana. Ket no dina kayat, pangtaanyo manen. Ha? Alaentayo koma amin a sanikuana, sakbay a pagtalnaentayo. Kaigmi? Ket kas iti nakunak idi, in-inut a balsentayo ida. Tapno mariknada met ti rigat a nariknami idi. Ket iramantayo ti San Nicolas, ta no agballigitayo, datayon ti sumublat nga agyan idiay. Wen, kaigmi. Tapno sumayaat met ti panagbiagtayo idiay. Nakunamon, Rafael. Isu nga ipamuspusantayo ti amin tapno maagawtayo ti San Nicolas. Ania kadi ti masapulyo? Tata, immaykami ditoy tapno makisao kadakayo iti nalapat. Maipapan iti ania? Maipapan iti kanayon nga ibaga dagiti kakaduami a mangibingaykayo iti sanikuayo no diyo kayat nga adda ti saan a nasayaat a mapasamak kadakayo. Ladingitek, Barok. Ngem awan ti adu a sanikuak. Isu nga awan ti maibingayko kadakayo. Ania? Umanay laeng a pangalaanmi iti kanenmi iti anakko ti suksukayanmi a daga. Isu a pangngaasiyo, ta sardengannakami koman a riribuken. Ania? No kayatyo, ukodenyo laengen ti maysa a tarakenko a kalding, ken mangpuroskayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isu laeng ti mabalinko nga ibingay kadakayo. Ala, idanonmi iti pangulomi ti naibagayo. Ket agyamankami iti itedyo kadakami. Agyamanak. Ket namnamaek a dinakami koman riribuken. Umanay met koman daytoy a panagsasaritatayo. Kasla kayatko a bukkawan dagiti napan idiay balaymi idi kalman, Rowena. Apay kadi? Agasem, immayda manen inallukoy ni Tatang a mangibingay iti sanikuana. Ania? Talaga a marurudakon, Rowena. Ngem nagtantanangak laeng gapu ta agamakak. Amangan no pagaramidandakami ti dakes. Ket, ania ti kuna ni Tata Ponso? Kinunana a nakurapaykami laeng, ket awan ti maibingayna kadakuada. Ngem agpilitda latta. Ania? Inukodda pay ti maysa a kaldingmi, ken nagpurosda kadagiti prutas. Ay, nalabesda a talaga. Ngem saan la a dakayo ti pakapaspasamakan dagita. Amintayo. Ngem, kasla ni Tata Ponso ti kanayonda a maranaan. Diak ngarud ammo. Diak ammo no mairanrana laeng wenno talaga a gaggagaraenda. Ay. Ngem, ammom, adda nadlawko. Diay maysa a kaduada. Kasla ubing pay, ken nagtaer. Singkit ti matana. Isu ti nadlawko a dagus. Gapu ta nakaabungotda, ket ti matada laeng ti makitkita. Ania? Wen, diak ilibak. Sabali ti nariknak kenkuana. Ha? Uy, laglagipem a. Saantayo nga am-ammo dagidiay a tattao. Wen, ammok dayta, Rowena. Ibagbagak laeng met kenka ti nariknak. Talaga siguro a ranget ti kayat daydiay a lakay. Talaga met nga imbagana nga awan kano ti maibingayna, kaigmi. No ngata rautentayo lattan? Saan pay, Rafael. Tapno malak-amna met ti rigat. Dakayo ti makaammo, kaigmi. Basta ditay idainggaan nga allukoyen. No kasapulan a butbutngentayo ida, aramidentayo. Wen, kaigmi. Isu a tulongannak, Rafael, tapno agballigitayo. Namnamaem dayta, kaigmi. Naimbag nga orasyo, Tata. Dakayo manen. Wen, Tata. Ta umaymi manen damagen no addan mabalinyo nga ited kadakami. Kas iti naibagak idi kadakayo, nakurapaykami laeng, ket awan ti maitedko kadakayo. Ta nakurapaykami laeng. Kas makitayo met, kalkalapaw laeng ti pagigiananmi. Agpilikayo, Tata. Mangtedkayo wenno adda dakes a mapasamak kadakayo? Uray ania pay ti ibagbagayo, awan ti maitedko kadakayo. No kayatyo, ti laengen biagko ti alaenyo tapno mapnekkayo. Kabsat Istong, no adda man bilang saan a nasayaat a mapasamak kaniak, diyo koma baybay-an ti anakko. Ania? Wen, Kabsat Istong. Dakayo laeng ti namnamaek a mangkita kenkuana. Ta uray balasangen, kasapulanna latta ti mangkitkita kenkuana no kas pangarigan. Ay, sika met, Kabsat Ponso. Ania kadin dayta a sasawem? Ditay ammo ti masakbayan wenno ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu a kayatko nga ibilin ti anakko kadakayo, bayat a nasapa pay. Ala, wen, kabsat. Ngem dika koma agsao iti kasta. Ta awan ti dakes a mapasamak kenka. Agyamanak, Kabsat Istong. Ania? Kasta manen ti imbaga daydiay a lakay kadakayo? Wen, kaigmi. No kasta ngarud, agsaganakayo, ta rautentayo ita met laeng. Siguradokayo kadi iti dayta, kaigmi? Wen, Rafael, naibusen ti pasensiak kenkuana. Ala ngarud, kaigmi. Ibagak kadagiti kakadua. Wen, Rafael, dina gayam patpatien dagiti ibagbagatayo kenkuana, ha? Ket kaano ngarud ti irarauttayo, kaigmi? Iti kabiitan a panawen, saantayon nga ibaybayag pay. Wen, kaigmi. Ala, aginsayotayo manen, ta isaganaantayo ti irarauttayo. Umadanin ti panangisayangkattayo iti planotayo kontra iti San Nicolas. Kangrunaan daydiay a panglakayenda. Wen, manang. Ngem apay a kasla dika makaidna, adingko? Awan daytoy, manang. Ibagam kaniak, dika madanagan. Diak idandanon kadagiti kakaduatayo. Simple laeng met ketdi daytoy a banag, manang. Ania ngarud dayta? Nakitak ti anak daydiay a lakay. Sabali ti nariknak idi nakitak. Ania? Diak ilibak, manang. Nakariknaak iti pannakakonsensia ken asi kadakuada. Ay. Apay a nagsinnaaykayo? Adda kadi parikut? Awan, adingko. Normal la dayta a mariknatayo. Nangruna no adda latta kinasayaat iti kaunggantayo. Ngem kas iti nakunak, addakan iti daytoy a grupo. Isu nga awanen ti maaramidam no di sumurot iti amin a pagannurotan ditoy, ken amin a bilin dagiti lidertayo. Wen, manang. Ket namnamaak a dimo ibagbaga kadagiti kakaduatayo ti imbagak. Wen, adingko, namnamaem dayta. Apay ngay, rabiin, ngem awan pay ni Tatang. Sa ket nakapigpigsa ti tudo. Wen ngarud, Luningning. Imbag ta immallatiwak ditoy kalapawyo. Iti kasta, adda kaduam. Wen ngarud, ket agyamanak a. Madanaganak a talaga. Ita laeng a narabian ni Tatang. Amangan no inur-urayna a kumapsut ti tudo. Imposible. Uray nakapigpigsa ti tudo, agawid a dagus daydiay. Ay, madanaganak a talaga, Rowena. Agkalmaka laeng. Sumangpetto latta ni tatangmo. Madanaganak a talaga. Nakarkaro ket nangngegko ti saritaanda idi ken ni Tata Estong. Nga ania? Bilbilinenna ni Tata Estong a no adda kano dakes a mapasamak kenkuana, dinak kano baybay-an ni Tata Estong. Ania? Wen, kasta ti imbilinna. Isu nga aglalaok ti marikriknak ken mapampanunotko ita. Ay, makapadanag met dayta. Pangaasim, kaduaannak. Mapanta agkamang kada Tata Estong. Ta sapulenda koma ni Tatang. Kabsat Ponso! Ayanmo! Pangngaasim, ta sumungbatka koma no addaka ditoy kabakiran! Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Wen ngarud, ita laeng a napasamak daytoy. Wen ngarud, kabsat, isu a madanagan unay diay balasangna. Imbag ketdi a ta ammona ti inar-aramidna ket nagpatulong a dagus kadatayo. Wen ngarud. Ay, imbag ta napigsaak pay laeng. Ket kabaelak pay ti sumursurot ditoy kabakiran. Wen ngarud. Ala, idiay ti pagturongantayo, kakadua. Ha? Mabiit laeng, kakadua. Kasla tao diay nakadasay iti daydiay a banda. Wen, agpayso, Kabsat Estong! Ay, kakadua! Asitgantayo! Kitaentayo no asino dayta a nakadasay! Asino ti nakitada a nakadasay? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan a malipatan ni Luningning ni Rafael, ngem pilit nga inwaksina iti isipna. Saan met a namingga da kaigmi a nangal-allukoy ken ni Ponso a mangibingay iti sanikuada. Ngem kanayonda laeng a mapaay. Iti maysa a rabii, madanagan ni Luningning gapu ta saanna a mapasangpet ti amana. Isu a nagkiddaw daytoy iti tulong kadagiti kabarangayanda tapno sapulenda ni Tata Ponso. Papagayam, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kakadua, umaykayo. Kitaentayo no asino diay nakadasay idiay a banda. Wen, sige. Ay. Ay. Adda ita. Ha? Ni Kabsat Ponso! Isu daytoy nakadasay ditoy! Ay na, Kabsat Ponso! Ania kadi ti napasamak kenka? Ay. Kasla saanen nga agang-anges? Ay, kakadua! Saanen nga agang-anges ni Kabsat Ponso! Ay, sao! Ya. Ay! Limamiisen ti bagina! Ay, sus! Natayen ni Kabsat Ponso! Tatang! Apay a pinanawannak metten? Awanen ti serserbi ti biagko ta awanka metten. Luningning, husto daytan. Dika met la agsardengen nga agsangsangit. Nagsakit daytoy a napasamak, Rowena. Kasanoak pay itan? Awanen ni tatangko. Patibkerem ti pakinakemmo. Nasakit man. Ngem ania ngarud ti mabalintayo? Diak mailadawan ti sakit a marikriknak. Napigsa pay laeng ni Tatang. Ngem apay nga inaramidda kenkuana ti kastoy? Dagiti awanan asi a tattao! Luningning, huston, dayta la agsangsangit ti ar-aramidemon. Maawatakon no apay a kasdiay ti imbaga ni Tatang idi ken ni Tata Estong. Ta kastoy gayam ti mapasamak kenkuana. Luningning. Ita, ta awanen daydi Kabsat Ponso, sikan ti sumublat a dadaulo ditoy ilitayo, Kabsat Estong. Ay, awanen ti pagpiliak. No di ti umanugot lattan, ta diak met kayat a mabaybay-an ti ilitayo. Tata Estong, Nana Iska, kastoy kadi lattan? Baybay-antayo kadi nga aramidenda lattan kadagiti padatayo a tattao ti kayatda nga aramiden? Luningning. Adun ti naisagmak gapu kadakuada, Tata Estong. Maysa ditan ti amak. Urayentayo kadi pay nga adu pay ti mabiktimada? Dita itulok, Luningning. Ilabantayo ti karbengantayo. Rumbeng laeng, Tata Estong, tapno agsardeng met koman daytoy a mapaspasamak. Kasanonto pay dagiti sumaruno a henerasion? Kasanonto ti masakbayanda? Ay, husto ka, Luningning. Isu a nasken nga agtitinnulongtayo. Rafael, addaka manen ditoy sirok ti dakkel a kayo. Apay, adda kadi pampanunotam? Pampanunotek diay pinarmekmi a lakay. Ken ti anakna, Manang Ella. Ha? Diak ilibak, Manang. Ad-addan a makariknaak iti asi ken pannakakonsensia. Makitak ngarud ti tarupam. Ngem awanen ti maaramidam, adingko. Gapu ta nalpasen ti amin. Rafael. Kinapudnona, sipud nakitak daydiay a balasang, kasla nagbaliw ti riknak. Ha? Maibagak payen a saan a maiparbeng ti simrekak. Saan a rumbeng nga agibalestayo iti sabali a tao gapu laeng iti sakit ti nakemtayo. Talaga a sabalikan, Rafael. Ngem agan-annadka, ta amangan no dayta ketdi ti pakaisagmakam. Manang. Kanayon koma a laglagipem, adingko, a narigat a kontraen dagiti kakaduatayo ditoy. Ken saan a nalaka ti sumina iti daytoy a grupo. Manang. Agpeggad ti biagtayo. Amangan no dumtengto ti aldaw nga anupendatayo dagiti kalabantayo a pannakabagi ti linteg. Luningning, panagkunak, saankan a natalged iti kalabawyo. Ha? Narigat no agmaymaysaka ditoy. Isu a no kayatmo, sumurotkan idiay kalabawmi, ta idiaykan nga agnaed. Agyamanak, Rowena. Kinapudnona, makariknaak metten iti panagamak ditoy. Isu a, sige, mayatak. Sumurotak kadakayo. Basta maanusandak la ketdi. Datayo ti agtitinnulong, Luningning. Agyamanak, Rowena. Ammom, kasla mapukpukawanakon iti namnama. Gapu ta sisiak laengen ti nabati kadakami a pamilia. Ngem nasken laeng nga agbalinak a natibker. Luningning. Tumulongak a lumaban para iti masakbayan. Ania? Agadalak met iti self-defense ken pannakiranget tapno masalaknibak ti bagik. Ken tapno makatulongak no adda man dumteng manen a riribuk. Kaigmi? Oh, apay, Rafael? Adda kadi ibagam? Adda, kaigmi. Ngem, maamakak. Dika agamak a mangibaga, Rafael. Ibagam lattan. Panagkunak, kaigmi, nasaysayaat sa no sumukotayo laengen. Ania? Wen, kaigmi. Ta kasla awan ti wayawayatayo ditoy. Ken tapno saanen a manayonan pay ti basoltayo. Ania? Agtantanangka, Rafael. Nalalaingka pay ketdin ngem iti siak? Ha? Ta ania ti kayatmo a pagparangan? Maibaludtayo ket agikarotayo iti tungpal biag idiay pagbaludan? Nasaysayaat siguro dayta, kaigmi. Ngem ti agnanayon a nakalemmengtayo lattan ditoy. Apay, agbabbabawika kadin a nakikappeng kadakami? Kaigmi. Siguraduem laeng, Rafael. Ket dika agaramid iti diak magustuan. Ta amangan no sumarunoka iti lakay nga impaknitayo. Daytanto met ngamin, Rafael. Aginlalaingka. Ha? Nangalaam iti laing ken turedmo a mangibaga ken ni kaigmi a sumukotayo lattan, ha? Ania ngarud ti katawaam, Lagman? Ha? Sika ti katkatawaak, Rafael. Kaslaka ngamin kalalaingan unay. Ania? Dinak pagpungtoten, sika, Lagman. Ta dumanogka pay? Dayta ti maiparbeng kenka. Ti kunam, palabsek ti inaramidmo? Talaga a pagpungpungtotennak, ha? Sumardengkayo! Asino ti nangibaga nga aglabankayo a dua, Rafael, Lagman? Pasensiakayo la koman, kaigmi. Nakapungtotak ken ni Lagman. Isu a nadanogko. Kaigmi, ni Rafael ti immuna a dimmanog. Binalesko laeng. Ta ania ti kayatyo a paneknekan? Kayatyo nga ipakita ti kinalaingyo, ha? Agpasensiakayo la koman, kaigmi. Ikarik, saanen a maulit. Oh, apay a dika agsao, Lagman? Pasensiakayon, kaigmi. Ngem saan a siak ti nagbasol. Ni Rafael ti immuna a dimmarup. Awan bibiangko no asino ti nagbasol kadakayo a dua. Basta ti kayatko, saanen a maulit pay daytoy. Diak kayat nga adda agaapa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarik, diakon uliten. Saanen a maulit, kaigmi. Rumbeng laeng. Iti pudpudno a ranget ti pangipakitaanyo iti kinalaingyo. Saan ket a ditoy. Naawatanyo? Wen, kaigmi. Wen, kaigmi. Talaga gayam nga agad-adalkan iti pannakiranget, Luningning. Wen, Rowena, narigat ngem masapul nga anusak. Ta no naadalkon, awanen ti parikut. Wen met ketdi a. Diakon pumanaw ditoy ilitayo. Ta tumulongak a mangsalaknib iti ilitayo tapno awanen ti makastrek pay a kalaban. Ania? Diakon palabsen ti napasamak iti amak, Rowena. Saan a mapunas ti sakit ti nakemko gapu iti napasamak. Dika agimula iti sakit ti nakem, Luningning. Amangan no dayta ti pakaisagmakam. Diak ammo, Rowena. Basta, nasakit ti nakemko gapu iti napasamak. Luningning, balasangko. Agan-anuska koma nga uray awanen dagiti nagannakmo. Wen, Nana Iska. Kasta a talaga ti biag, balasangko. Adu ti saantayo a mapakadaan a paspasamak. Ngem, diak ilibak, Nana. Dumteng latta ti panawen a kasla kumapoy ti pakinakemko. Ngem ikagkagumaak ti agbalin a natibker. Patibkerem ti pakinakemmo, balasangko. Dimo baybay-an ti bagim, tapno maragsakan met laeng dagiti nagannakmo a mangbuybuya kenka. Wen, Nana. Ngem maymaysa la ngamin ti kayatko koma a mapasamak. Ken ti kanayonko a dawaten, ti agbiagtayo koma iti linak ken kappia. Luningning, addaka met gayam ditoy paraangan a nakatugaw. Wen, Rowena, buybuyaek ti ilelennek ti init. Ha? Ken kayatko a riknaen ti nalamiis a pul-oy ti angin. Nagmayat nga agpayso, ania? Nakataltalna. Wen ngarud. Koma, amin a paspasamak ti biag ket mayarig iti init. Lumnek tunggal malem, ngem sumingisingto manen iti agsapa, ket ipasimudaagna ti baro a namnama. Ha? Kasta koma met ditoy ayantayo. Dumteng koman ti aldaw nga aggibus amin a saan a nasayaat a pasamak. Ket dumteng ti bigat a napnoan ragsak. Tapno mangngegtayo met koma ti panagkanta dagiti ubbing, ken ti naragsak a panagiistoria dagiti umili. Saan ket a ti panagdanag a kanayon ti rikriknaentayo, ken dagiti laeng kanalbuong ti kanayontayo a mangmangngeg. Ay. Dumtengto latta dayta a gundaway ti agbiagtayo a naragsak. Saan man nga ita, ngem dumtengto dayta a panawen. Sapay koma ngarud, Rowena. Luningning. Saan a mapunpunas iti panunotko dagiti tattao a killo ti aramidda. Dida ngata ilalaen ti panawen nga imbes koma nga agaramidda iti nasayaat, ket saan met. Ay, ala, bay-amon. Saanmo idan a panunoten, Luningning. Malagipko manen diay naistoriak idi kenka. Uray nalingdan ti rupana. Ha? Ammok nga ubing pay daydiay. Sayang ti biagna, Rowena. Ha? Sayang a talaga. Agtukyad ti riknak a mangaramid iti imbilin ni kaigmi, Manang. Apay, ania kadi manen ti ipaaramidna? Kemmegenmi kano ti anakda idi Lakay Ponso. Ta isu ti apantayo tapno agpaituray dagiti taga-San Nicolas kadatayo. Ania? Wen, manang. Dayta ti kaudian a bilinna kadakami. Isu a pagsagsaganaennakami. Ay, kasla kumarkaron a kumarkaro ti mapaspasamak, adingko. Pudno dayta, manang. Mariribukanak. Ngem uray agtukiad ti riknam, nasken a sumurotka met laeng. Wen ngarud, no dadduma, mapampanunotko payen ti aglibas. Ngem, amangan no diak agballigi. Dika agdardarasudos, adingko. Agurayta iti umno a panawan. Addanto gundaway a makapanawta iti daytoy a lugar. Lulingling, agawaam. Ha? Adda ti grupo ti lallaki nga umay ditoy. Wen, agpayso, Lulingling. Ti kunam kadi ket makapanawka? Kunkunnak! Dinak tanglan! Lulingling, lumabanka! Ruel, panawannak ditoyen! Darasem! Agawaam! Ditoy pay! Annayko! Kakadua! Kamatenyo! Dikay agballigi a mangkemmeg kaniak! Sumurotka laengen kadakami tapno dikan madaksan. Ibatonnak! Dikan makapaluspos pay. Isu a sumurotka laengen kadakami. Awanankayo iti asi! Babbai laeng ti ammoyo a labanen! Tata Istong, agawaanyo. Inkay arayaten ni Luningning. Nay, apayen, balasangko? Adda nasalawmi a grupo dagiti lallaki, Tata. Ket nakemmegda siguron ni Luningning. Ania? Limmaban. Isu a nagtarayak metten. Ngem amangan no nakemmegdan. Ala ngarud, balasangko. Inka danonen dagiti kakaduam a babbai. Ta inkami kitaen ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaad. Di met nakaipupukan ni Luningning ti kitkitaem, Rafael. Diak makaidna, manang. Amangan no pagaramidanda iti dakes. Saan met siguro. Ta kunada nga iyappanda laeng kadagiti taga-San Nicolas. Makonsensiaak, manang. Bareng umannugot iti kayatta da kaigmi. Ket awan ti dakes a mapasamak kenka. Sapay koma ngarud. Napintas nga agpayso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupana. Makonsensiaak. Ania ngata ti pagbanaganna ditoy kuta? Makalibas ngata ni Luningning iti pannakaibaludna? Ania met ti agur-uray a gasat ken ni Rafael? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.